et tirer le club le plus haut possible dans la mesure du possible. Bruno. Oui, bonjour. Vous connaissez bien le championnat turc, forcément, et cette équipe de Galatasaray. De quoi l'Olympique de Marseille va devoir se méfier demain de cette équipe qui a gagné son premier match en Ligue Europa et qui est un peu partie un peu à l'envers en championnat, par contre? Galatasaray'la ilgili bir soru. Galatasaray ilk maçını kazandı İtalyanlara karşı. Fakat buna mukabil Türk şampiyonasında pek iyi performanslar sergilemiyor. Bu bakımdan sizce yarınki maçta nasıl geçecek bu maç? Sizin intibanız nedir? Yani öncelikle biz bu maça çok iyi bir şekilde hazırlandık. Önemli olan bizim sahada ne yapacağımız ve bunu bilerek futbol oynayacağımız. İyi durumdayız. Son maçta tabii ki de kaybettik. Bunun olabilir ama önümüzde UEFA Avrupa Ligi maçları her zaman çok zorludur. Ve bu maça çok iyi şekilde hazırlandık. Yarın bunu sahada da %100'ümüzle göstermek istiyoruz. Ve galip gelmek istiyoruz. Pour nous, le plus important, c'est le résultat du match. Donc, et notre objectif demain, c'est vraiment de gagner, d'autant plus que dimanche dernier, nous avons perdu contre Lens. Donc, on est encore plus motivé pour cette compétition. La Coupe de l'UEFA a un statut particulier, ces rencontres avec différentes équipes étrangères. Nous, dans tous les cas, on est prêts. Moi, je suis prêt et j'attends qu'une chose, c'est que la confrontation démarre au plus vite. On va passer aux 3 dernières questions pour Gengis. Jean-Claude, s'il te plaît. Bonjour. Arkadiusz Milik devrait faire son retour dans le groupe. Toi qui le vois à l'entraînement, est-ce que tu peux nous dire comment tu le sens, comment il est et qu'est-ce que tu penses qu'il peut apporter à l'équipe pour la suite de la saison? Milic yakında tekrar sahalara dönecek. Sen onu antrenmanda görüyorsun. Onunla ilgili neler söyleyebilirsin? Evet, onun dönmesi bizim açımızdan iyi. Çok iyi bir futbolcu, önemli futbolcu. Napoli'de oynarken onunla karşılaşmıştık. Çok beğendiğim bir oyuncu. Artık aramıza katılıyor. Sahada onunla oynamaktan keyif alıyorum. Ve umarım yakın zamanda da sahada birlikte oynarız. Dört gözle bunu bekliyoruz. Umarım tekrardan kötü bir sakatlık yaşamaz ve hep birlikte çok iyi bir mücadele veririz. J'ai connu Milic quand il jouait à Naples et on a eu un match où on était chacun dans une des deux équipes. C'est un très bon joueur, il est très motivé. Je pense qu'il va apporter beaucoup à l'équipe. J'espère qu'il ne connaîtra plus de problèmes de santé. Aujourd'hui, il est très volontaire. Aux entraînements, ça se passe très bien. L'entente est bonne et j'espère qu'il va apporter beaucoup de compétences et beaucoup son énergie au club et à l'équipe. Vas-y. Serhan Türk, Demirören Haber Ajansı. Cengiz, sana şunu sormak istiyorum. Milli takımda bir hoca değişikliği oldu. Seni de kolay kolay bulamıyoruz. Marsilya'da böyle eşleşince bulabiliyoruz. Buradan da şunu sormak istiyorum. Milli takımdaki hoca değişikliğini nasıl buluyorsun? Yeni bir hoca geldi, Stefan Kuntz. Neler söylemek istersin? Bununla ilgili düşünceni almak istiyorum. Bu konularla ilgili aslında çok bir şey söylemeye doğru bulmuyorum. Çünkü yarın oynamamız gereken bir maç var. Sadece bununla ilgili konuşmak istiyorum. Her şey için hayırlısı diliyorum bu arada. Pek de bu konuda fazla bir şey söylemek istemiyorum. Donc la question qui lui a été posée, c'était concernant le changement d'entraîneur de l'équipe nationale turque qui est intervenu récemment. Et la réponse de Cengiz a été de dire je ne voudrais pas commenter ce type de décision. J'espère que ça permettra à l'équipe nationale de mieux jouer et de gagner ces rencontres. Dernière question, Michel, s'il te plaît. Bonjour. Un dimanche, beaucoup d'observateurs ont trouvé l'équipe fatiguée. Est-ce que tu es d'accord avec cette analyse collective de tous les joueurs? Et puis toi, en ce qui te concerne, tu t'es reposé uniquement une grande partie du match à Angers. Tu as enchaîné des matchs avec l'équipe nationale. Est-ce que toi aussi, ça tire un petit peu? Tu sens un petit peu de fatigue?
Geçen pazarki maçta yorumcuların izlenimlerine göre Marsilya oldukça yorgun hissi verdi. Sen de sezon başından beri Angers maçı harici bütün maçlarda oynadın. Kendini nasıl hissediyorsun? Bu konuda ne söyleyebilirsin? Kendimi öncelikle iyi durumda hissediyorum. Tabii ki de böyle yorgunlukların olması normal. Çünkü çok fazla maç oynuyoruz. Arada böyle maçların olacağını düşünüyorum. Tabii ki de zorlu geçen maçlar var ama bence performansımız gayet iyi durumda. Çok iyi bir şekilde ilerliyoruz ve ilerlemeye de devam edeceğiz. Dediğim gibi gerçekten şu an iyi durumdayız. Bazen böyle kazalar olabiliyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Çok fazla maç var çünkü. Sadece bir maça takılıp kalmamak gerekiyor. Donc, lui personnellement, il se sent en pleine forme. Il sent pas de fatigue, il n'a pas de soucis particuliers. Il dit effectivement, on enchaîne les matchs presque tous les 3 jours, tous les 4 jours. Donc, il y a effectivement, il peut y avoir des fatigues momentanées, des défaillances momentanées. Mais bon, aujourd'hui, il n'a pas ce sentiment d'être fatigué. Et donc, eux, ils pensent que ces performances, les performances de l'équipe, sa performance et les performances de l'équipe ne vont que croître dans les matchs à venir. Merci. Merci, Cengiz. On va passer aux questions pour le coach, s'il vous plaît. Karim.